Os wyt ti wedi astudio trwy gyfrwng y Gymraeg yn yr ysgol uwchradd neu mewn coleg addysg bellach cyn dod i'r brifysgol, mae cario ymlaen i astudio trwy gyfrwng y Gymraeg yn mynd i fod yn fantas fawr i chdi o ran dy ddatblygiad personol. Wan, os wyt ti'n astudio rhan o dy gwrs trwy Gymraeg, neu dy gwrs i gyd trwy gyfrwng y Gymraeg, mi fyddi di yn datblygu dy sgiliau yn y ddwy iaith, yn y Gymraeg a'r Saesneg, sy'n golygu y byddi di yn gadael y brifysgol yn gallu cyfrannu'n llawn at y byd dwyieithog sydd yng Nghymru heddiw. Wan ta, os wyt ti yn siaradwr hyderus, rhugl, neu os wyt ti yn ddi-hyder yn dy iaith, neu falle ysgrifenedig yn benna, neu yn ddysgwr pur, yna mi nawn ni dy gynnal di a dy gefnogi di ac enyn dy hyder di i ddefnyddio'r ddwy iaith. Mae gen ti fel myfyriwr ym Mhrifysgol Bangor yr hawl i gyflwyno dy waith di yn Gymraeg. Diolch ots beth ydy iaith cyflwyno'r modiwl. Mae gen ti hefyd yr hawl i ofyn am gyfieithwyr y prif os wyt ti eisiau gwneud cyflwyniad trwy gyfrwng y Gymraeg. Wan, i dy helpu di'n ariannol, mae gen y Coleg Cymraeg Cenedlaethol yr hyn maen nhw'n alw yn ysgoloriaeth cymhelliant. A be mae'r ysgoloriaeth yna yn gynnig ydy 500 o flwyddyn neu 1,500 dros 2 blynedd i unrhyw fyfyrwr sy'n astudio 33% o'i astudiaethau trwy gyfrwng y Gymraeg. Os wyt ti eisiau mwy o wybodaeth am yr ysgoloriaeth yna ceri wefan Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Felly, ar ddechrau dy yrfa prifysgol, ga i ddymuno'n dda iawn i chdi, pa bynnag fod i wlau fyddi di'n ddewis, ond ga i dy siarsio di hefyd i wneud olia rhan neu hyd oed y cyfan o dy gwrs trwy gyfrwng y Gymraeg, neu di ddim difaru. Diolch yn fawr iawn i ti.